tu o lo tatou se e mai o lo whaangasolo mai lava i lai tu o le mota ia le a se e atu o i le awhionga i le Minisita mtanga luenga Tupe Maua ofisa o pule masu e tusili ia male ofisa tausi mavaenga la o whionga le Minisita tu lai maia sao noa la o whionga le whangwhitalai whawhitai mo lo wa noa ia se o tu malo vai monga mua ia tapu ai maia se teimi o wafe atu ia tapu ai maia se fai se sao le tato tu malo ia wata le whatau le tupe luafe lua lima luafe lua ono la wa whionga le whangwhitalai lo wanga ngai e whamanu atu ia Iova wa mewa ia te o e whamanu atu lo suafu paia o e se alua e le maunga Iova o ai se tu mau lona nanga pai lona no whanga paia na o le wa ia lima mama ma le loto mama e re tau tala wha ole ole e manuia mea umana te whaia la wa whionga le whangputalai o te tula i atu mele nganga whaaloalo ma le awa ma le minga o tele o te soli tuina le paia o tupu mai a wale mo te whono Samoa la wa whionga le whangputalai tali tonu lau au mana la langa le fwe mua ma whaalele langi wale alofo lo tātou atua whaatai lau maratutole ni ora tuaoi a wale tātou wātau puia ma lo tātou matai sili le langi whaamalo whaatai e mo muana o pai atu tamasar talalelei whaatai au tau ngā luenga mamana whawhalele malu lea whioanga ma lea whioanga Samoa o walawa se manuia o Samoa i ona tangata nei mātai au whamalo te talo whamalo le tau awe tiute ma mana le atua lawa whionga whongwhitalai e mua mua no whatulu atu Samoa i o mua whatitoto mo papa le tuloto o te whatulu atu mai saua le tai sama o le tui manua. Te paia le tai ulaula o nā whanua. Na tauilo ai malo Samoa. Whatulu atu ma o te whono Samoa. Sa ile le tō whā. O le whautau tangala loto. A wale manui o Samoa mo tangata. Wa whamai e tala tautonga. Ai tala tofi Samoa. Whatulu atu Samoa. Rau whionga whangwhitalai. O te whatulu atu. Le whio lau whionga le amamalo le malo Samoa. Whapea lau masiofo. Whatulu atu foi le whio. Sui o whono tofia. Ai mese o atou masiofo. Whatulu atu foi. Le whio lau whionga li palemia o Samoa. Lau whionga le lauli al mali atoa. Polata i wau fosi Smith. Hewi tato le fatasi le tino. Ai tali tonu. O lo pui pui a o lofo le atua. O walo toi se ai. Fatalo fatu, fatolo atu. E fia lua whionga sui palemia. Lau whionga toi lupe ma lau whionga mulipola. Ma alo whaftai. Fatula foi le fio Minisita Kapeneta. Whapea Minisita lango lango. Fatula foi le fio lau whionga taitai o le tuangai. Whapea le sui taitai. Ai meise le maave ese. O sui a whaipule. Peona tofi mai. I le whainga palota o mai atu nei. O te whatalo fatu. I lau sunga le whailautus. Whapere sui whailautus. Mo te whono Samoa. Whatalo whatu, whatalo atu la whio lau whionga le whamsino sili. Whapere sunga le presidente o le whamsinonga Samoa. Ai meisi o lima tamai tai whamsino
o le whamasinonga lo tātou malo o Samoa. Whātalo whātu i whaurulunga mtanga luenga ai mesi e whaputonga tuma o tia Samoa whamalo whaftai whamalo i tiu te tau awe o lo tau o lolongi ai la ina matimu inai a walawa se manuia o Samoa. O paia nā a wātama mga lātou ainga mga lātou tama. Lusonga tu mua mapule tu au mā lātaua ainga tai ma le wao fonti. O paia sausaunga tāna Samoa o wātama whātui ma le tōtō o le whaleula. Wātaua itu ma tau tangata paia ia wā wa umana aisa ma tūtu matamanga o Samoa wa umana tofi. Se ulili watu tapuainga Amerika Samoa o te whātulo watu ia o tau paia wāsua manu mai whanua fofo mai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sae lua. Whātulo watu la whionga le kovana sili whio le lutena kovana whio foi le presidente o moota senate whio le whonga fitalai moota e lua ai mai se le mamalu fai ngā malo atu tuila mamanua. Samoa o eo sirianga o mea uma o eo le au fo i o pe au e toa iai le au e a lao le wasa na le asu i sui. Samoa te whaftai atu i lao tō whiriwhilinga ua mai ar fai ngā pālota whaftai wa tusi au a wāre waenga whātukotua le atua Samoa tasi. Pe wa tulai mai toa veina le tātou malo mo le si 5 tausanga. Whaftai. Lau whionga whongwhitalai se ulili watu i so tu malo whainga tapuainga wai maunga mua. O te mua no whatala whatu le pai o tamasa Talalelei. Sungai whawhengai ngai whawhalele malu. O wale pai o le tu malo wai maunga mua. Whamalo whaftai. Whamalo la tō te talo. Le ao maripo. O wase manuia no mato tu malo. Papai atu se onu i laulii. I maoto fusi. Whio le whionga le sa whapito lau whionga le niu. O le sa o lii o le wai maunga. E whio foi o walo ia mapsua ma whamatu. E whio le whionga le matua ia tani ulu. A whio foi le whionga le whalulunga ia tu i lii. Whapea le inga paia ia salvalasi. A se whatutanga ia tu i sa mau. Whapea foi ia tu e whia o le whioanga. Sau nuu o le tongo, pai e lau tea le malaya whau nā tangi. A whio lo whionga ia tu leo pupu mi tu leo pupu. A whio lu so lii ma le teia lii. Whapea whau tautonga, whau tautanga wā foi ia maruta wā, whapea tu e tu sa mau. I le tu le vai, i le whale lua ia vai lele mwhangalii, i le malai ni niwa mpuni ala wā. O te whātulo watu, whātalo whātu, e whio e whale whio alii. Samoa matu Teomatavui, na tau whangafu. O wā fwere paia, i le maupū manangata iala. Susui loa sunga nunga foa, e mai se o le whautautanga, ia oe sa leo polu. Sau nuu whangalii, hamalo, whaftai, le whio loa whionga la tama, lau whionga whamatu. Whapea tuisunga le tauā. A whio foi lumanuae, su le sunga ia pule mangafa. Whapea whautautanga ia oe sa leo polu. O le paia leo so tu malo te whame melo iai. O paia ia mai le wawau e o le whawawau. So tu malo o se teimena o te foi atu laia e whainga tālau whautautanga. E whainga tālau tau whamonianga
i lo nei tangata. Ai mua o te whiatali atu i tūlanga pe o tala le tupe, ai meso fasili sa atu ina mai e nisi o suia whai pule. Awa whonga whonga talai, mo le tala whatatau le tupe lua whelua lima, lua whelua ono. Whaftai atu lau whonga le Minisita o tupe, lau whonga tui Parliamentary. Whaftai fōi le tamaitai pule, ai meso lau whainga luenga. Tale tonu le whaingo fia lau tau ngā luenga. Tau ngā lulue ai e warta pene ino le tala le tupe. I lau wawai tutoa ai e meso le saone nei tu malo, o te whape atu, o matuai o langolango ina, tala le tupe, whape ona fofonga e tono le mota. Awa whonga whongwhitalai, o te whiatali atu, e tusai fwoi ma whinangalo whaalia le mota, ia wā lava ia whisili, ma tūlanga peo tūna mai. I lau matanga luenga, o le vaenga o tupe maua, whape fwoi whaputonga so e tusi Samoa, ai mese tausi mā vaenga. O lo fisa o tupe maua Samoa, e mo mua no whaftai atu tamaitai pule ai mese le pai o lau whainga luenga, e tusai mga luenga sa rato ngapati ai, o rato ngā lue puno ai ai, o alawa se manui o Samoa. O lau tala sa whai e mato whilo inga, o au no usau te tonu, i le whainga pālota, ono le pāti e le whātua tua i le atua Samoa tasi. Leo wa papale mai, o te leo sau ma se pāti, o te sau au le au auna, o te ngalue au auna ia Samoa, ina ia maua le manui o Samoa. O lau tala fwoi na whai matanga luenga, ta tia o toa vaenga whau whai, a tātou mai e ngā lulue, tātou ngā lulue puno wai, a wale manui o Samoa ma on tangata. O te whawhai la whionga te maitai pule, ma te pai o lau whainga luenga, ina o maua le tala tupe, whai uia iuni lua whelua lima. No wawai ati ai, ua usia le taket, sa whaatulanga ina le tausanga o tuana inei. O te fia whailo atu, e le ngata ua usia, ai o sili atu le tupe sa lato maua, na ilo le tupe sa whaanganga. O lona winga tu sai mala wawai nei tausanga, e mato te ausia foi le tala whaatau le tupe, ua tuina mai, e ngāru nuaine nei mtanga luenga. Ai ta ua vaenga ia Samoa i lau whafunganga, whamole mole, wa ifo tātou pisinisi. E tauna le sitala uma tātou pisinisi, mai ta ua lau sila le la fonga, o le tax. O wane o tātou pala ai tau lo tax, a matan tau me yes. Au te whautu atu, o lau sao lea mo Samoa o na tangata. O lau tutupe tutongi la fonga, o lau sao lea a wale ta mau ainga o Samoa, ai mese ne ati nae o Samoa teimi nei ia ma teimi amua. O ni vaenga nei e patino tu Simon Fafsidi sa tuina mai, o vaenga mua, lai sene o fono whawai. Sa fsilingia niso sui mamalu, ia la sene ina o fono whawai, mai Talalelei, o whionga whoftalai, o lo sai lai sene ina tato fono whawai, i le ofisa o la fonga, i lalo le vaenga tau o le cooperative society. Rona winga, o la tau e tau corporations, e ui e le o ni la tau e vaia mo tau polofiti po tupe maua, tupe fasili. Ai o le stala, o no lo iei la tau la fonga lo tutongi lau whainga luenga. Rona winga, o lo lai sene a tato fono whawai, i lalo le ofisa o la fonga. Rona lua fasili sa tuina mai, o vaenga le restricted business. Po vaenga foi e ia puipuinga na o tangata Samoa e mawhaina whai alato business. O lo mato ngā lue whātasi ma le ofisa o le MCO, la tau ia o lo aia vaenga ia, e le ofisa o la fonga, e ngā lue whātasi, ina i sa ili vaenga ia, mo le sila fia, e le mawhaina tu se lai sende business, mai le mtanga luenga o la ofisa o la fonga, pea whapea e le oe se Samoa moni, tulanga puna iai tu la fono, wa umona pasia. Na winga lo puipuia lava tu natu lai sende, iai lato ele oni Samoa.
ia le agaga le malefa'aloalo mai tau atu o tau fefe le sui malu tulaga o loo nisi o latou e leoni Samoa ia ua faiaiga atu i tatou tagata Samoa ia tou malili ona o le tulafono lava e tau ona tatou usaia e amai lo finagalo le o mau atu lo finagalo se silasila iai matagaluega galue faatasi ma le amsio teuteu lelei vaega ina ia malu puipuia Samoa ae mesi o ana pisinesi tulaga o fisili lona tolu sa atuina mai tulaga o lafoga ia o loa lo auina mai fafo ina ise fesoasoani tusai ma tatou pisinisi loto i fale ina fai pe iaini lafoga tuusaunoa po ni lafoga sisitia latou rates ia taatia mai lo finagalo o lea lau tiutilo e le matagaluega ina ia tiutilo iai vaega o le tulafono ia mese lava o rates o tatou lafoga ina ia ai se faamāmaavega ia ua o tatou tagata ia o le vaega ana o ofisa o tupe maua e tusai ma faafesili pe o tuna mai suga i malu o sui a faipule o le vaega lona lua o le vaega lea o soʻitusi Samoa muamua foi nou faaleo le agaga faafetai i le suga soʻitusisili ia e mese o le ʻaufaigaluega i tulaga i lē faigofia le galuega faasoʻitusi ua matou te iloa lelei a matou atu matou te faigaluega faasoʻitusi telo kampani ma faalapopotoga peia o ina sia matou pe matou tagata leaga o tagata suʻesuʻe a le mea moni lava Samoa ma lau faafogaaga o le tāua o le galuega faasoʻitusi e iloa ai le lelei o le limalimaina ma le faasoasoaina o tupe le gata o tupe maua a o tupe faalu faafetai atu i le suga soʻitusili e mese le paia o lau faigaluega o lea ua maua o tatou lipoti o faalapopotoga atu i maoti mese SOE ia o lea ua up to date uma latou lipoti Laufioga i le fogafono. ia ia sei on sai mai lava le foi le laufioga le Minisita Kai lava, ia, mamarulu atu le fioga le Minisita ia le au te loa o le o whaakasi launga malangalang whaatau pou. Leng le te o misi nei vaianga tāua ia laufioga sa au launga ai le waste tax levy. Ia malok fia malama laufioga. Ona o lea ua tu ese me tagaluega ia o le tiute ma tupe maua. Po fea kongu vaenga o le a ngafa ma le tuti. A fea tonu le vaenga la pele a koe fo'i le mea kuai. A o a fo'i tu la fono, po o mon koe whakulanga ku la fongo. Ia e whafoe ela mtanga luenga lea. Mar ku la fongo lea whafoe fo'i le official tuti. Ona o leo fōlinga mai ua. Leo sa ngoa le feo ngai le. Miska ma la vea mai ai kiuke o mea ai ma kiuke o mea ia. Ia sa yerika whapea a ulo ka kongoa le iai. O mea ia le kiuke a le tanga luenga o tute. Ia leo pe ua sa ngoa mai la vea mai sa ngoa ngale feo ngali miska. A whaer kulanga le la iai. Ia le lau fima mnamba po istu la fono o suyai. Nona lua. Ia po ai kongo ia le levy lea le waste tax lea. Pe ao e la mkanga luenga. Pe ao le mkanga luenga o sisio manga. A viva fea ngfai. Ia malfala lau. ia tu le mai laufioga le Minisita faauau saunoaga ia lau feoga le fogatalai ia faafetai mo le faafesili suga le sui mamalu ia pe ona fisiligia vaega ia na tuina mai o le vaega muamua lava ia o le vaega o tupe maua o mea lava taulafoga patino lava ia o le vaega o tiute i o latou ia loo totogi ai ia lafoga foi ia agai sa'o lava ia o loa mai fafo tulaga faapena le faofisili tulaga o le levis ia o vaega ia o matou le la aoina vaega ia o levis a o lē tatia mai se tilotilo ia laga lē fou matou mai ia i vaega o tulafono ia ona tapena lelei atu le vaega pe ona faafisili le sui mamalu ia ona o'o mai la ia i le tatou matagaluega po le faapotoga soʻitusi ana malo ia e toʻafā ia sui sa latou fesili i le vaega le forensic audit ia mo le silifia laua feoga e mese le palemene e lē involve ia tatou ofisa soʻitusi
ale malo i le vaenga le forensic audit. O le vaenga lea sa tu ina mai lava le patawhaioi a le official tupe a ngai i le company so tusi o le PTO ni Usilam Samoa mo le whatinoina o le ngai ngā ruenga. Ia lona winga e leise mato direct involvement e tu sai mar ngā tusi. Peita iane e lea wa mato talanoa ma le official so tusi. E ise lato li poti e tuina mai e fo salato finangalo e fie whailoa mai e tu sai ma le li poti le forensic audit e wa fo si fia e malo le Parliamentary. O le fsili lona lua ia sa tuina mai le whafsili inisio sui mamalu e wale li poti wha Parliamentary le poti o sui ngā tusi. Ia pēr na tuina atu le temi o whano wa up to take too much tato li poti o whala popotonga ai mesi o SOEs ia ai o li poti le fi tuina mai lo fisa o whamaumaunga o li poti whaso e tusi al Parliamentary wa mai e le tausanga luafe le li poti la so tolis fula iuni luafe lua tolu ia na ngata le li poti sa tuina atu le tato Parliamentary il tausanga luafe lua wha ia November. O le li poti sa tuina atu i le Parliamentary sumra fitu ia petai ane tal tonu ele yo ye fa solonga ale wato e tuina atu tato Parliamentary sumra valu i lo ilo for tato li poti lea. Sila fia tuina mai fori li poti a tato suatusi li poti lea e iwa li poti sa tuina mai ma sa tuina atu i le Parliamentary sumra fitu petai ane ele manino pe wa talnoina le Parliamentary malu ia le li poti ma lea wato e tuna mai le Parliamentary sfuma valu e tu sai ma li poti e iwa o lea ua fautuaina le sunga fonfatalai i le official so tusi ina ia faalu a tato li poti ono i lunga le website a li poti luafe ma le tolu luafe lua tolu luafe lua fa ma le luafe lua lima e poti na le latu ina mai i le Parliamentary sfuma valu ia no fatale le ma sau famtalanga ia o lewa tapena mai le tato li poti whauina i tausanga whaatupe whauina ia iuni luafe lua ono ia whaaftai. O le fasili lona tolu sa siringi ai tulanga whaaso tusi o whonu whawai ia lau whionga le whongftalai ia o le sa tilo le vaenga sa tuinatu foi le tali i tu sai marsu mamalu sa saunoa ia i vaenga lea. O le silafia, o lea ua whaatanonoia li poti a suatusi, lea ua tuina mai, ma o lotu mato ngā lue whatasi ai, ma le matanga luenga tina mata mai tai, a wā foi la lato suenga, e tu sai ma suenga tusi ar whonu whawai. A e tu sai ma le silafia la o whionga whongtalai ma le pai o le mota. O lea ua amata whaasolonga, o le vaenga lo na lua suenga tusi lo loto, a le ofisa suenga tusi. Ma le winga o le whamtalanga, leo whanga ioia lato su ngā tusi lona lua, o na eini se o tupe sa whanga ina, e re taimi atulai mai, e re whainga malo tausi. O lo whanga solo nei, ia o le whamua moe, talo sia, ia umatu le whainga nei tausanga, ua tāpena mai le tato li poti, a wale nei su ngā tusi, ia mora sin fia na mauta mamalu. Ia mara whaunga mato li poti, e su ngā tusi, tu sai ma whonu whawai, ua mai tawina, e mana o mia o na sila totoa. Wala wera tau o vaenga whasolonga ma whasosoaina o tupe. E fōringa mai, o loo fua tato tupe whaalu i le tupe o loo tātia. Ai loa mai le tualalo a le fisa o sotusi, e mānaia ilo lelei mana onga o tūmalo o na fua lo iei o tupe whasosoa. So it's a demand-driven operation o na mia e le ofisa so tusi. E o nai whautuanga na tuina atu e tu sai ma tato so ngā tusi. E muli wha mole e ta ua vaenga lea wā whafonga mai sa moa e mese o tato o whainga luenga. Lo ia tato internal auditors. O la tau i lo ngā lue mtanga luenga, o lo ngā lue whala po patonga. Wha mole tato internal auditors e ta ua la auto ngā luenga. E te tau na ilo lei, whasosoa le lei tupe, ina ia aua ne eise whai tu au, aua ne eise vaenga e awhi ai whasosoa ina tupe, ai ngā lulua le lei,
i nei manino fa'asoasoaina o tupe mo le silafia o lea foi ua tuuina mai le lipoti a ofisi tusi susai ma lato pre-audit po tupe ia fa'alu le malo ia ua lava le fa'asoasoaina lelei o tupe a tatou internal auditors tauna tatou galue fa'atasi ma le tatou ofisi tusili ia ua lava le malupuipuia ia mese fa'asoasoaina lelei o tupe a lo tatou malo o afu ia o le malo e tauna tatou fuafua lelei ina ia fa'asoasoa lelei i lalo o tulafono ia vaega na laufioga le fogatalai susai ma fa'afasili sa atuina mai ia ua lava le tagaluega po le fa'atotoga ia o tupe o ia o le suʻegatusi ia malia fenoa lau fionga le minista le foi le se faisina au malolonga la tu atu le sufa au la vea fa sale le anga tot tu lai mai la se me fia tai lo fionga mo lo no mo le fa tai tele lo fionga le minista mo se unga mata mo se me fia fa mam lama po se me fia fa sa ia lo la le sa tala no la unga nei tu malo tu langa le ole forensic audit e sa utano atre power sin sa to atule nei tu malo le venga malo pe o mai ona fatino o le tano mai o independent sa foi al PDO le ia le nganga na pa wale nganga sa fa sili pe o fatino o mai ona fatino o ani ya nga o yai ya tu mai le parliament le nga tasi te se 5 miliona tu pe na reta tu malo il fatino nganga wenga le awala ni tautuanga mai yai ya mai tu tatu lafu aso ia nga mo le nga iluma wa fu ni fare tono ia ia nga mo fa sino tatu va pe nga na le sa fili tuai ele fili atu po ai tono tanga lu nga roia o fili sa tu na tu tele awale tu malo fa tele fion tele ia o le fa tai su ia tu lava no lo fionga le minista sa no mai ai tu sa le fa ula vea fa sale lang to fa tai mo le lo fionga fo talai fa tai fo su mamalu ele ai ele no lo fionga na sa no ele forensic audit sa no foi ni su mamalu o utali fala utele atu e tu sai ma fa fasile ato a fionga ai ato fina ngano mali le pe ono tuina atu le lipoti o tau mai wa mai also ngatus o temi nei lo ngalu e tato committee le steering committee e ilo le lipoti ya amaya tuina atu le tato parliament ya wa foi le ilo ina ma tala no ina o le lipoti ai wa pola sunga su mamalu wa mai also ngatusi o terminei lo ia lana process o le fatala tal noina ia wala var si le fia malu ka peneta ia no tuna mai le i tato a parliament ia wa for si le fia o tan unga o le su ngatus ma falo lava ia malia fenoa lava la o fionga le minista lo ia ile tu lai mai le fionga le minista tupe tu lai mai le fionga le minista tupe aftai lo fionga fong fitalai le so soani fo ile o le sanga le fionga le minista o si fia o le mta o pule o tato forensic audit ia o le tapena tu il minista tupe ia mo le fa'amalamanga fo i o le tele ofisili tuina mai ma le fa'aloalo malo faftai so mai lo fionga le minista tupe ia le o fonga mau tato mota fionga le fonga trai fa mon ia o lo ia fo le fa'ula vea palauli lua ia tu lai mai le fionga le sui sauno tai lo fionga le fonga trai mo le avanoa sa dei la sia ngai fa la vela vina sa no ngale fionga le minsta sei sa usi fo tu la ngale sa no ngai na sina mai ngai titia le fia fa manino ma fia fa malam lamba mai en so fa mo ngal tatu mo ta me sol fa fonga al tatu watu ona le manino au fa la sa no ngale fionga le minsta le tu la ngafo isa fisidia pe o le tu tau popole ile fa i po atu o tamai tai sa mo ai foreigners ia mawhai pisinisi lei whamarulu atu o le anganga mau lunga. This is a very serious issue te mili nei and it's becoming a concern. Le ala na sa avatu ele tu alalo ma le tau le mau ile aso sa avatu iso ma tu vai inga ia ile si ta to ai fo ia ile ima mau atu sa o tatou to si dam tatou va ia o ile si no nga tu pe fo le nupi fau to tau fi mai ia le si foreigner la halu au tau finga sa tau fi mai lon to lua sa mo tu lo vai ane le mota e pe ona ia nganga na le sa tau avatu ai mai se o tu langa fo ile le fa faingo fi ona faia la to business ia ai o lo va ai ia tatou loko se mai se tatou tangata anu o langa nga maulunga o tatou le mota le nei mai se tai o le atunu ia nei te i o tatou
matau le lau amanu ia e ngalo ai le whaamuli o atu mo tae au ma le lumanai ma le anganga i tumu whaaloala. Ma lo whaftai sau noe le sui ia e sa o leo te mai taua sa sau noe le sui le tūlanga fui le lo o so tanga ina ua i whawhai puiponga ia e ali a e le whaatino ino business. E la whatu e lau whionga ni minsta te sau noe le atoa mo le anoa le vaenga le. Whaftai lau whionga le whongfitalai ia awa le pole sui mamalu le au ti tilo ia in tanga luenga e tu sai ma finangalo on whaalia mai a mesi fo le vaenga le peona e taua. Lau whionga le whongfitalai o le vaenga mulmui o lau portfolio po le vaenga o tun mai lau tulanga wha minista o le vaenga le ofisa o tausi ma vaenga. Sa noa stasio sui mamalu ia po o whaalu lau le tato tausi ma vaenga po le ame o tupuai ia o te whailo atu au le popole o lo ngai oi lau le tato ofisa lea po le whaputonga o tausi ma vaenga ia paula o whautuanga te loa fia sila fia nisi o vaenga po na taua e lau a fionga ia lo o whaatatari me lava tato ofisa a tone lei lea e o whai e ona talatala noa i vaenga a lo le lei vaenga uma la ofisa o lo le lei lato wa vaia malia whenua lava la o fionga le minsta a o wha au pēr le forsanga matanga sei tuatua le avano le suyo Whale atu tas o la se meo fina ngaro i po se me te wha mamalama pe te wasa sau noanga matango fia le fionga minsta ia nei foi se nga fape so e vale nga luenga le fa nga luenga awal me sa fe toila ngona o malu puipuia ia le tulanga o le public trust tulanga le lon vaenga foi le le fa foi no este tosi tu poteu fa ma vaenga ma wili aya fa yo saunga le mu pe o mena le tau pole ai o saunga le mu aya fa yo la sila ia ma afia nei il vaenga le usu tu sil ia ona mane foi le a fa tailo fionga le mista ia le o Maua tu fina ngalo ano o fale atatas ia ona o le sa fa mawina i mata u polo o afia ilona siona inga ia e tuatuele avano lo finga mista fa tailo fionga fo talai ia sui malu ia awal popole na ngole ese o fa maunga ia la ta le finau ai mai le fina ngalo le ole au titilo ia tu sai marvanga taua pe ona taua la fionga fa tai e si la fia ia lo le lei lava fa nga solonga tato tausima vaenga ro ia te au le lipoti fa o mai ia mau titilo nga ia tu sai mar fa solonga tupe sa le lei lava ia taua ona si la fia le malu la tunu ia wa foi nga luenga nga taua vaenga tausima vaenga ia la to tupe ia mesi foi o aseta ia mesi foi tu langa o fanua ia fa tai ia le vaenga ia o le la titilo ia tu sai ma le fionga le sui malu ia wa mai a mana onga sa u fa mauina ia me se foi tu sai ma finangalo ia me se foi o ngalo le lei ia me se fa tuanga sa tu mai ia wa ngalo na fa leo nga fa tai te mai tai pule ia me se foi o fisa to si ma vaenga ia wa foi la to pitola au tu sai ngalo lo to ngalo le ai ia e la tatu ngalo loe le fto alima vayaso tale tonu o la tatu tal no pea ngalo pea ina ia sai ili avanoa wa se manuia Samoa maona tangata na o fionga fo talai ia ona o te fo ia tula ia wa fo i sau fa tai la tu malo ai le watu fa tai tuna tuna ia mana onga ia fa mole fionga fo talai ia so tu malo e mato mana onga ia fa le watu o moa ia mato awala fa ta sa fa tau nu ile se furu tau sanga taluai i lauli mas foi le tongo ma vai lele me foi fangali si le tala atu fa mole mana mir so swani o fionga le ile minsta ngaluenga tele ia mana mia se to sila ifo e ile si awala na si wai o matua ia faina lava o le to ia nga o le to se ta na le pefu lava wa faina ia inga o no foi ma wale to sanga le mu awa foi le mamalu o lo afio ai ile tu le lauli o si wai pe foi I vai lele martongo e awala wa umona fata tia ma fata wa to leanga foi le sio sa sio lai am na mia to risio mata to vaenga na a se foi lo no fangali e la to awala ia lo na lua mato maraonga fa mole e tato e tise ia e malanga ile po ile mato tu malo ia na o I lava fangali I lo to fe lolo ai mavai le moli e te o tulo le tongo ngai tu loli pongi sa to lo no winga
a faina lo sa se meina ina no inga te feilo I manisio popuanga tulanga pongsa fa mal mole vala watu lo fiong al minsta se sila ifo ina ia maua to fa leia mato moli ia wa fo ia mal pui no malu la tunu ia tulanga swa vai fa mal mole mana mia so sani ni swa vai ia le yo lava ia tulanga pe ona ia ta to swa vai ni sio o malu la tunu e ia ta to talingalu fa fa ia tu le malo tu sai mal talingalu sa fa foina ia matonu ilauli le tongo vai lele ia mfangali pe tayane ele iau mato talingalu sa fa tanu ilauli sa sangatu lo fiongal minsta se sila ifo ina ia fa aule tato ngalwenga lea ia mese foi vai lele wa faina ia mato ngata ifale o wa mata na sosola ese ainga o wa mata na ai atu ila ngata ifale ia wa foi le sami ia tulanga fa pena ia vanga mulmuli o mato tal sanga fa mulmole sunga le minsta talonga ia silafia to tele tato man Samoa le fitu tam fa na le tu malo sa tumtumbo terminal san pini el tato au fitu Samoa ia fa mulmole le ngata talonga la kapi le lei stamata alo talonga volipolo me se foto Samoa mal basketball talo atu na fionga ia mana mia se mato sports park fa ia mato talonga wa hoteloa ale le lei ile aunga ale le lei talonga ia wala vertalendi fo ia le tua ia nai mana onga se mato tu malo tu na tu lo fionga ngoftalai me se malo kapineta si sile fo fa mole fa talo ma sa fa talanga ia fa tayat se tu malo fa tai la to filinga lo fa tawa ele fa ngofia tato fa nga palota le fionga ia tu le pupu po le fionga ia sula o leva na HRPP le tato tu malo o wa tu mar fast food tau sanga sa fatino lava le fa moe sa tu fesili pe taulia pe ausia le fa moe pe tayane le watali mai tato tu malo o filfilia elo fa tawa ave masui wa le silima tau sanga le paia inga fa tayatu lo to filfilinga ne lava tangata fa tai lo tali mai ia lo fangia le atua ia manuia pea ia le tatou tumalo o te whaftai la whionga ia sula o la whionga foi atu leo pupu e tu sai mga luenga lelei sai inga lue ai i le tumalo me lelei sai e whatau nuu so tumalo whaftai foi wa e pule lo finagalo ia o tau ai momoli au i le matou pati i le aso sa tatou whelo iai ia ma le tatou fast o te whaftai i lau komiti ma malo whaftai e le whaingofia la tō ngaluenga sa tō olo ni ai ma tō ngalue punoa ai e wafo se manuia o le whainga palota o te whaftai e le maftanga so tu malo ai mese lo nuu i Sydney Australia a malo whaftai i lau tō langolango whaftai foi lau tō tatalo sungal whawhengainga sa tātou wheloai whaftai foi i whamunianga sa tō tūna mai ia lofangia le atua ia tali atua le atua tu sai mo tō maftianga a walo tō naunau mai lau tō sui na iau ainga ia ainga i lauri'i o lo o matai ia le swafa paunga whaftai lau whionga le niu whaftai foi lau whionga leota ma leota tatu ainga sang se ia mese foi lau ainga i vailele la ainga sa Teomatavui whaftai lau tō langolango lau tō ololongia ia wā foto manatu mai i lau tō au auna o lewa tali leli ia vi ia pe leli tu sai malan fasino manga mo tatou fa leo la una faftai ina yo tu fafine mana yo uso faftai la to ngaluenga to malanga mau mai ya maria foi o ka vai loko ya e malo whaftai, tai lau tō manatu mai lau tō tuangai le lai titi, ma lau tō uso lai titi. Ia wā lewa wā manuia le whainga palota. Ia, teo anti o Maupuru i Sydney, teo anko turi loa i tutuila, ia lo ainga ia whenga, ia mese foi na iau anko, e hota ma tolauli, ia ma lau whaftai lau tō tutalo, whaftai lau tō tualalo. Ia manuia ai me uma.
o fengo fo talai ye fa malu wat ye vai la loto la ona ina wo so ainga fa tai so to lu fa pele se yuri sesna ye fa tai lon sai ele fengo fiel nga luenga e te mi sa ta musu ai ye fa tai sa fa tua lava e tua la mai se fa nau i wino to light e fa tai lo to lang mai ya lo ai lo tu malo ya mole atu nga fa tai lo to pule lea ya manuia ta to tam fainga ya no fa atu lo tu lai mai ile wa ustangata wa o se au ona wa o te au ona wa manuia o Samoa ai mesi on tangata fa pe for manuia tu malo fa tai atu ta to poloketi miliona wa tele fa mnianga lo tu malo wa yai fale aonga o la to ho ma le tele o meu matu manoa wina ona nei poloketi o le miliona fa tai tele lava molo avanoa lo fangia lo fionga le sunga fontalai e me solo fionga sui fontalai e me se pa ia lo mota fa tai foi ta poinga malo so tu malo ia soifua ma ia manuia fa tai malo fa tai fa malo lo fionga min start fo lo mamlama fa malo so tu sai fo le fa pula ina nisi vaenga na o ye sa no anga mauta fa tai ta pena fa finito anga fa manuia le tua le vala wina la fionga ia walta usion tanga luenga